Croeso cynnes iawn i bawb ohonoch chi i'r oedfa, y prynhawn yma, o ran ysbryd ac hefyd yn llythrenol. Ar y cychwyn, os oes rhywun yn teimlo gwasgyfa yn ystod y gwasanaeth, rhowch wybod i ni. Peidiwch a bod yn embarrassed a meddwl, dwi'n mi fod i darfu ar y gweinidog pan mae o'n nghanol i bregas. Os da chi ddim yn teimlo'n dda, mae'n bwysig yn bod ni'n ymateb yn sydyn, oherwydd mae wedi bod yn aruthrol o boeth yn y capel hwn yn ystod yr wythnosau diwethaf. Ar ôl y rhybydd hwnnw, croeso i bawb ohonoch chi. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi, ac yn ystod y gwasanaeth mae yna nifer o bethau i ddod at ei gilydd. Mi fyddwn ni'n clodfori'r arglwydd, byddwn ni'n edrych ar ddarn o'r gair yn fyr, mi fyddwn ni'n cymuno hefo'n gilydd, a mae yna groeso i bob un sydd yn caru'r arglwydd Iesu i ymuno gyda ni yn y cymyn. Ac hefyd mi fyddwn ni'n deud gair cof am y ffrind annwyl Mair Evans ar ddiwedd yr oedfa. Felly, croeso mawr i bawb ohonoch chi. Dim llawer o gyhoeddiadau. Mae Angor yn cyfarfod am 4 bob dydd Sul yn ystod mis Awst yn Ebenezer Corporation Road yn Grangetown. Sul nesaf, 9:10, da ni'n ymuno hefo capel y Crwys, lle bydd y parchedig Dafydd Andrew Jones yn pregethu, ac yna 3:00 oedfa yma gan Ebenezer yng Nghapel y Methodistiaid. A mi fydd Rachel Jones yn rhannu peth o hanes ei thaith gydag elusen i wlad yn Asia. Da ni ddim yn cael deud yr enwa ar y we gan bod hwn yn cael ei ddarlledu yn fyw. Felly os da chi'n gwybod, dowch pnawn dydd Sul nesaf i glywed yr hanes cyffroes sydd gan Rachel i'w rannu. Ac yna mae manylion mis Awst ar y daflen ac ar yr e-bost, a bob wythnos mi fydd e-bost yn dod yn atgoffa chi o'r cyfarfodydd sydd yn digwydd yn ystod y mis nesaf hwn. Croeso un ag oll i'r addoliad. Fe ganwn ni hefo'n gilydd yr emyn cyntaf, cenwch i'r arglwydd, io'r ein hymwared ni yw. Wrth wneud hynny, da ni'n croesawu teulu Mair Evans ata ni. Mae'n hyfryd cael cwmni Eleri ac Arwel wrth gwrs ymhlith y ffyddloniaid, ac hefyd i wirion hi, Richard o LA, fel da chi'n gwybod erbyn hyn, a Lisa o Ledbury. A mae'n hyfryd bod Richard a Lisa'n gallu bod yma wrth i ni ddeud gair bach o ddiolch i'r arglwydd am Mair. Ac mi fydd Richard yn hedfan yn ôl i'r wlad fawr honno ar y 9 ar 20. Dewch i ni ganu yr emyn cyntaf.
Fel y gwelwch chi, dwi am ddarllen o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, y bennod gyntaf, ac adnod 18 i 31. Byddai'n dewis un adnod a 3 gair i sôn amdanyn nhw. Tybed allwch chi weld pa adnod ydy hi wrth i ni ddarllen y darn yma o'r Beibl. O blegyd y gair am y groes, ffolineb yw i'r rhai sydd ar llwybr colledigaeth. Ond i ni sydd ar lwybr iachawdwriaeth, gallu Duw ydyw. Mae'n ysgrifenedig dinistria am ddoethineb y doethion a dileaf ddeall y deallus. Pa le y mae'r un doeth? Pa le y mae'r un dysgedig? Pa le y mae ymresymud yr oes bresennol? Ond i wnaeth Duw ddoethineb y byd yn ffolineb. Oherwydd gan fod y byd yn oethineb Duw wedi methu adnabod Duw drwy ei ddoethineb ei hun, gwelodd Duw yn dda trwy ffolineb yr hyn yr ydym ni yn ei bregethu achub yr rhai sydd yn credu. Y mae'r Iddewon yn gofyn am arwyddion a'r groegiau twythau yn chwilio am ddoethineb, eithyr na ni bregethu yr ydym Grist wedi ei groesoelio, yn dramgwydd i'r Iddewon ac yn ffolineb i'r cenhedloedd. Ond i'r rhai a alwyd yn Iddewon a groegiaid, mae Grist gallu Duw a doethineb Duw. Oherwydd y mae ffolineb Duw yn ddoethach na doethineb ddynol, a gwendid Duw yn gryfach na chryfder dynol. Ystyriwch sut rhai ydy chwi a alwyd gyfeillion. Nid oes rhyw lawer ohonoch yn ddoeth yn ôl safon y byd, nid oes rhyw lawer yn meddu awdurdod, nid oes rhyw lawer o dras uchel. Ond pethau ffôl y byd a ddewisodd Duw mwyn cywilyddio'r doeth, a phethau gwan y byd a ddewisodd Duw i gywilyddio'r pethau cedyrn. A phethau distadl y byd, a phethau dirmygedig a ddewisodd Duw, y pethau nid ydynt i ddiddymu'r pethau sydd. Ac felly, ni all neb yn ffrostio ger bron Duw. Ond trwy ei weithred ef yr ydych chwi yng Nghrist Iesu, yr hwn a wnaed yn ddoethineb i ni oddi wrth Dduw. Gyfiawnder a sancteiddhad a phrenedigaeth. Felly, fel y mae'n ysgrifenedig, y sawl sy'n ymffrostied yn yr arglwydd. A da ni'n diolch i Dduw am ei air. Byddwn ni at adnod 30 yn y munud ar ôl y weddi, sydd yn sôn am y 3 gair. Cyfiawnhad, sancteiddhad a phrenedigaeth. Da ni'n trafod rheina cyn i ni ddod at fwrdd y cymyn. Gadewch i ni blygu pen a throi at yr arglwydd mewn gweddi. Mor freintiedig gyda ni dad nefol i ddod yma'r brynhawn Sul i daddoli di yn enw ac yn haeddiant yr arglwydd Iesu Grist. I hyn yn crewyd ni dad, nid i da anwybyddu di, nid i fyw fel pobl y di-ffydd a di-gyfeiriad, materol yn hysbryd a naws a'n gweledigaeth. Ond fe gelwais ni hyd i'r uwch, hyd i'r rhagorach, i fyw mewn cyfeillgarwch efo'r Duw byw, i ryfeddu at dychilioni yn y greadigaeth, yn rhoi mo byd a cosmos mor hyfryd i ni fyw ynddo. I ni weld gwaith dyfysedd, y lloer a'r ser a rhai o'r deiniaeth, a chael ein cyfareddu gan y greadigaeth hon. Fe'n creais ni ac fe roddais fodolaeth i ni i fod yn gyfeillion i ti. Ac i ni grwydro mhell oddi wrthyt, drwy ddilyn yn trachwant a mympwy a newyllus ni yn hunan, rwy ti wedi'n galw ni nôl yn yr arglwydd Iesu, ac chi wedi trefnu ffordd i adfer y gyfeillgarwch a gollwyd, i adfer y paradwys a waredwyd, a dod â ni
yn ôl ata ti dy hun drwy waith danwyl fab yr arglwydd Iesu. A pnawn yma gyda'n gilydd, da ni'n llawenhau yn hyn. Oherwydd mae'r cyfoeth, mae'r cyfeillgarwch, mae'r cymod yr wyt ti yn ei roi i ni drwy'r arglwydd Iesu yn ddiddarfod. Ac ni all dim sefyllfa, dim profedigaeth, dim pobl, dim cythral, dim hyd yn oed marwolaeth ei hun yn gwahanu ni oddi wrth dy gariad di yng Nghrist Iesu. Ac felly, da ni'n llawenhau fel pobl sydd yn ddiogel yn dy gariad di, fel pobl sydd yn gallu ymdopi hefo'r byd yma a'i broblema, nid trwy y gallu ni yn hynna, ond drwy dy bresenoldeb a dy rym a dy fendision di sydd yn nerthu dy bobl. Ac wrth i ni daddoli di gyda'n gilydd, da ni'n gofyn y byddi di'n derbyn y mawl, da ni'n ceisio i fynegu, mewn geiriau, mewn gweddi, mewn emyn, mewn myfyrdod. Wrth i ni sylweddoli bod y ras di yn drech na'r cwbl. Gyda'n gilydd fe weddion am adnewyddiad ysbrydol yma yng Nghymru. Mae'r eglwysi, canran uchel o'r eglwysi wedi mynd yn blinedig ac yn llesg ac yn ddieniniad. Mae nifer eglwysi'n cau yn y cyfnod yma, dega lawer arglwydd wedi darfod ac wedi gwneud ei gwaith am gyfnod. Ond mi wyt ti'n rhoi yn calonna ni syched am bendith newydd. Bendith yr ysbryd glân, bendith adnewyddiad, bendith o weld dy deyrnas gyfiawn di yn tyfu yn hiriogaeth cenedl y Cymru. Ac y bydd pobl o'r newydd yn dod i arddel ffydd, y bydd pobl ifanc yn dod i argyhoeddiad, y bydd oedolion yn dod i sylweddoli pa mor fawr ydy angen i heneidia amdana ti. Felly fe weddiwn dros y dystiolaeth Gristnogol i gyd yma o fewn i diriogaeth Cymru. Adnewydda'r eglwysi hynny sydd yn fyw ac yn ffyddlon ac hefo gweledigaeth drwy'r ysbryd glân. Ac os oes angen, Dad, sefydla gynulleidfaodd newydd o fewn i'n siroedd ni, bydd yn tystio i'r cariad mwyaf mawr erioed a glywyd sôn. Ar gychwyn y gwyliau yr haf a gwyliau y colegau a'r ysgolion, da ni gofyn am dyfendith ar y plant a'r bobl ifanc. Rhai ohonyn nhw'n cychwyn ar benod newydd yn ei hanes ar ôl yr haf. Unai fynd i goleg neu i sefydliad addysgol neu i ysgol newydd. Da ni gofyn y byddi di'n cyd-gerdded hefo nhw. A bydd gyda'r rhieni hynny sydd yn bryderus am eu plant, yn bryderus o'i dyfodol, boed iddynt troi ata ti am nerth a golini, i allu bod yn rhieni doeth wrth feithrin plant mewn cyfnod mor ddyrus yn ein hanes. Fe gofiwn am y cleifion y prynhawn yma, y rhai hynny sydd mewn ysbyty, y rhai sydd wedi eu taro yn sal, y rhai hynny sydd yn gyson yn derbyn triniaeth drwy law meddygon ac arbenigwyr. Y rhai hynny y prynhawn yma sydd yn ddifrifol wael, oherwydd eu bod nhw'n dioddef o gancr drwg, neu wedi cael stroc ddinistriol. Arglwydd dyner iawn fe gyflwynwn y bobl yma i gyd i dofal di. Gan weddio am iachad yn y lle cyntaf, a chanweddio am gynhaliaeth iddynt, beth bynnag maen nhw yn ei wynebu. Fe weddiwn dros Ebenezer, nawr dros mis Awst, ac i mewn i'r tymor newydd y mis Medi. Adnewydda ninnau fel cynulleidfa i dy wasanaethu di i ehangu terfynau dy deyrnas yma yng Nghaerdydd. Ac ar ei bobl glywed y tyner llais yr arglwydd Iesu yn ei galw i'w garu a'i ddilyn. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
Gwared ni rhag y drwy. Cyn i mi gychwyn ar esboniad bach, da ni ar ddiwedd tymor, a dwi eisiau mynegu gair o ddiolch i deulu Ebenezer am ei gwaith dros deyrnas Iesu Grist yn ystod y tymhora sydd wedi bod, yn ystod y tymor dwytha. Ni ydy corff yr arglwydd Iesu Grist, a mae yna ddisgrifiad fel gan Paul o'r aelodau yn y corff. Y breichiau, llygaid, y trwyn, coesa ac yn y blaen. Diolch mor fanwl â hynny, ond mae'n cyfeirio at yr aelodau. A mae'n deud bod bob aelod hefo'i waith, ond nid yr un gwaith yma bob aelod o'r corff yn gallu wneud. A bod ganddo ni ddonia amrywiol, bod ganddo ni gryfdera a gwendida amrywiol, ond gyda'n gilydd ni yw corff